Semua orang tuh nanyain, dok batuknya nggak sembuh-sembuh, apa karena flek atau apa alergi apa-apa. Halo, yang namanya penyebab batuk tuh banyak, nggak cuma TBC. Itu kasihan banget kuman tuberkulosis dituduh macam-macam. Tapi secara epidemiologi ini lagi melonjak, di dunia ini melonjak. Yang namanya COVID, influenza, RSV sama Mycoplasma itu lagi melonjak. Karena dia tuh nyaman, hidupnya enak, makmur, cuacanya mendukung karena ada krisis iklim kan, dingin panas. Terus dia juga seneng banget karena manusia itu anak-anak tuh nggak ada yang pakai masker, orang tuanya juga lepas masker, kalau batuk juga weng gitu. Ya seneng, muncrat, menclok sana, menclok sini. Tapi nggak bisa kita periksa, ya memang kita nggak bisa periksa virus-virus. Kok di tempat kita belum bisa nge-PCR Mycoplasma, nge-PCR influenza tuh belum bisa, belum